Governu prevee orsamentu kuaze millaun 300 ba konstrusaun Sentru Konvensaun Internasionál. Iha sorumutu Komité Revizaun Polítika, tersa ne'e governante sira diskute kona-ba polítika prioridade sira ne'ebé governu sei implementa iha tinan oin. Iha okaziaun ne'e Komité Revizaun Polítika ne'ebé lideradu husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão aprova orsamentu besik millaun 300 ba konstrusaun Sentru Konvensaun Internasionál. Nune'e Koordenadór Jerál Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Jorge Martins hateten, daudaun ekipa tékniku sira kontinua halo servisu iha terrenu hodi aselera prosesu konstrusaun ne'e tuir tarjetu ne'ebé iha ona. Sentru Konvensaun foun ne'e harii iha área Portu Tuan, no sei inklui edifísiu prinsipál ho sala konferénsia, auditóriu no pavilaun sira ba espozisaun, akuáriu, sentru entretenimentu no komérsiu, no fasilidade sira seluk tan, no sei responsabiliza husi empreza internasionál. Kain nian ita aprezenta kustu ne'ebé mak durante ne'e sai hela ita-nia preokupasaun, maibé desididu ona, ohin na'in hira asiste rasik katak osan ba konstrusaun ne'e kuaze 278 milhões, aumenta konstrusaun, dezeñu, konsultánsia, supervizór sira-ne'e hamutuk hotu 291 e tal milhões, ne'e ohin desididu katak aprova. Depois ne'e aprova ona, signifika katak ICC sei hamriik duni, tuir ita-nia komitmentu katak 20 de maio 2028, ita sei iha infraestrutura ida ne'ebé mak bele fasilita retornu másimu husi aspetu turizmu, aspetu infraestrutura, revenue husi infraestrutura, no mós ba atividade seluk ne'ebé mak ita bolu atividade komplementár atu bele gaña rendimentu ruma direta no indireta ba kofre do Estadu. Iha ICC ne'e rasik la'ós de'it ba atu serve nu'udar sentru ba para ita-nia lideransa iha ASEAN 2029, maibé ohin ita mós ko'alia katak depois de 2029, ita tenke MECAE ho turizmu, ho ministériu relevante sira tenke hanoin an oinsá mak atu jere ICC ne'e rasik sai sentru do retornu ida ba investimentu ne'ebé mak governu fó ona. Aleinde ne'e, Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN esplika governu sei intensifika servisu no foku ba prioridade sira husi setór lima iha tinan 2027, no tinan sira tuirmai molok Timor-Leste asume prezidénsia ASEAN. Ami simu orientasaun husi Exelénsia Primeiru-Ministru katak ita foka uluk lai ba 2027. Haree ba servisu husi setór lima ne'ebé ke eziste, no mós ba subkomité sira ba responde ba kada setór sira. Ne'ebé ida-ne'e mak ita prepara hela, se iha mudansa uitoan, ami sei bá halo fali revizaun uitoan para depois mai diskute fali ho finansas, atu refleta loloos intensaun husi komité sira, subkomité sira, traballu sira mak ita presiza finaliza iha 2027 nia laran, i depois mak haree fali 2028. Setór iha laran ne'e ita ko'alia kona-ba infraestruturas, rekursus umanus, kapasitasaun institusionál, no mós seluk tan. I subkomité por volta de 14 subkomités. Ne'e, hanesan ha'u esplika beibeik katak ne'e estrutura normál ida ba prezidénsia ASEAN, ita aprende husi país sira seluk ne'ebé ke sira prezide beibeik ona, mak ita estruturamente halo tuir de'it saida maka eziste hanesan prátika normál iha ASEAN nia laran. Fó-hanoin fali katak iha loron 26 fulan Outubru tinan 2025, Timor-Leste ofisialmente sai ona membru plenu ASEAN ba dala 11 iha Kuala Lumpur, Malázia, nune'e tuir ajenda Timor-Leste sei sai uma-na'in ba Simeira ASEAN iha tinan 2029. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.